Ua qhov siav kav xab. Ok, tag twg. Nej tuaj tsi os? Nyob los? Koj npe hu cas? Koj npe hu cas, xeem Hmoob Nyob tsi os? Xeem Hmoob Xyooj. Tus no peb tus niam ej na, hnub no peb coj nws tuaj txiav tawb. Tab sis mas nws tsis txiav na, dab nws txiav tag lawm no. Tsis muaj riam lawm ces nws thiaj nyob, nws thiab kuv thiaj nyob na. Nquag kuv coj nej mus saib peb cov ne. Koj sim ua kiag ib thaj zoo nkauj es ib tsam kuv coj mus txiav kiag lub suab qhov siav kav xab. Coj peb mus saib cov niag ej nquag ntawm no. Peb cov niag ej mas nquag tiag, tus mas cuab tuaj nplawm ntws kho siab zim xwb os lawv, me ntshai dab dhau no. Nej tsis tau kuv. Nyob rau Xiav Khuam ces txiav taws ces zoo li no xwb tiag. Hav zoov ces nqha nrig tsis muaj hav zoov os, hav thuv xwb. Hav thuv nqha nrig zoo nkaus li no xwb nawb, tsis pom qab mus txiav taws twg li, yog taws ntau ntau tsis muaj neeg txiav. Taws pawg lug. Pawg lug kuv coj nej mus saib peb cov neeg ej, tib co zoo nkauj tib co puv puv ntxim hlub na, leej twg nyiam no los tham tau. Coj nej mus xam phaj tus neeg ej no, nyob zoo neeg ej. Koj npe hu cas? Xeem Hmoob tsi os? Tau muaj tus hlub. Nej tuaj dab tsi os? Cov nej nqho luaj. Koj nyob qhov twg tuaj no, pem xeev no? Zoo nkauj Hmoob Mees Khas na, lub sij hawm zoo nkauj thiab xwb. Plaub mas mas koj kaim zees. Leej twg nyiam no los kuj tuaj tham tau na, ces kuv thaij kiag ze ze lub ntsej muag nej saib nyob nej yuav paub tus neeg ej no. Koj daim neem ntawd koj lub npe hu li cas no? Nkauj Sab Yeeb Sim Suaj na, leej twg kheev saib nws daim neem ces nyob nej yuav paub nws thiab. Nws kuv coj peb mus saib dua ib tug tshiab na. Tus neeg ej na, nyob zoo ab Maiv. Koj npe hu cas, xeem Hmoob dab tsi, nyob qhov twg tuaj? Tau muaj tus hlub os. Leej twg nyiam los tham tau na, tus no peb cov neeg ej os, tib co puv puv na, coj ntxim hlub nej hais ntxim qab na. Tab sis no koj ua movie, koj zaj movie koj ua dhau los koj lub npe hu cas? Koj yog leej twg niam? Neeg ej niam, tus neeg ej lub npe hu tias Nkauj Yeeb Sab Sim Suaj no yog hu cas no? Yog tus neeg ej ntawd niam na, nej tuaj saib nws daim neem ne, nyaj nej yuav paub nws. Kuv coj peb mus saib peb tus sponsor. Ces ib tug neeg ej los nyob sab tim no, sponsor coj peb tuaj txiav taws ces peb cia nws txiav peb sau nyob ntsia na. Peb tus sponsor ces kuj yog kiag tus sab tim no, thiab muaj ob tug neeg ej thiab ib tug neeg tij thiab na. Lawv mas nquag tiag tiag li os, tab sis kuv ces nqa xov tooj rau ub rau no xwb os, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaus na.